diberi keselamatan, kesejahteraan dunia dan akhiratnya, amin ya rabbal alamin. Begitu juga kepada sahabat-sahabat yang lain. Saya nampak di sini timbalan pengurusi Sabmah ada Tuan Haji Kahar. Begitu juga sahabat saya BOD di sini juga Sabmah. Dan alhamdulillah pada hari ini saya banyak bertemu kawan-kawan lama. Terima kasih kepada tuan-tuan dan puan-puan, khususnya bekas peserta saya yang lubinya dah tahu macam mana nih. Bukan mini skirt, Mini Cooper. Dari papar pakai mini. Apa kabar orang di sini? Baik. Alhamdulillah bekhair. Ya, alhamdulillah semuanya mendapat rahmat Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Nah, alhamdulillah hari ini kita sama-sama memperingati kelahiran manusia yang cukup luar biasa. Subhanallah. Lahirnya seorang manusia yang menjadi rahmatan lil alamin. Lahirnya seorang manusia yang bakal menjadi makarimal akhlak, penyempurna akhlak. Dialah Nabi kita, Sayyidul Anbiya, Sayyidul Mursalin, penghulu segala Nabi, penghulu segala Rasul, Nabi kita mulia Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini manusia bukan jalang-jalang tuan dan puan-puan sekalian. Manusia yang menjadi rahmatan lil alamin, menjadi rahmat seluruh alam. Maknanya bukan saja menjadi rahmat kepada manusia, tetapi kepada makhluk yang lain, tumbuh-tumbuhan, langit, bumi, haiwan dan sebagainya. Nabi kita inilah yang pemberi rahmat kepada seluruh alam. Kita teringat ada satu cerita. Di tempat Nabi di Madinah ada satu tempat yang baginda selalu memberikan pidato, khutbah, nasihat dan pesan kepada umat. Baginda selalu berdiri di tempat berkenaan bersampingan dengan sepohon pokok kurma. Ketika Nabi berkhutbah, menyampaikan pesan kepada umat, menyampaikan nasihat kepada umat, Nabi selalu memegang kurma berkenaan, pokok kurma berkenaan. Selalu Nabi pegang, mengusap-usap pokok kurma berkenaan. Tidak lama selepas itu ada para sahabat mencadangkan, bagus dibikinkan satu tempat tinggi supaya yang mendengar dapat melihat Nabi. Dibikinkanlah satu tempat tidak jauh daripada pokok kurma tadi. Apabila sudah siap tempat berkenaan, Nabi dipersilakan menyampaikan khutbah, menyampaikan nasihat pesan kepada umat di tempat berkenaan. Dan Nabi sudah jauh tangannya dengan kurma tadi. Kurma tadi tidak lagi dipegang, tidak lagi diusap oleh Nabi. Ketika Nabi menyampaikan pesan berkhutbah, terdengar suara menangis. Menangis. Siapa yang menangis? Pokok kurma tadi. Nabi bertanya, kenapa kamu menangis? Ya Rasulullah, sesudah ada tempat berkenaan, Rasulullah tidak lagi memegang aku, tidak lagi mengusap aku. Subhanallah. Pokok kurma tuan-tuan dan puan-puan sekalian sudah tidak dipegang Nabi, sudah tidak diusap Nabi, kurma berkenaan menangis. Nabi selepas itu tidak lagi berdiri di tempat yang disediakan, tetap juga Nabi berdiri di dekat kurma. Baru kurma berkenaan, pokok kurma berkenaan, rasa riang gembira kerana dipegang semula dan diusap semula dengan kasih sayang oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Nabi kita pemberi kasih sayang. Soalnya sekarang, kenapa kita tidak menyentuh sunnah-sunnah Nabi? Sedangkan Nabi dengan penuh kasih sayang, hatinya melimpahkan kepada umatnya. Subhanallah.
Tuan-tuan dan puan-puan hadirin hadirat sekalian, coba perhatikan saat Nabi mau wafat. Saat Nabi mau wafat, Nabi sempat sebut kita ummati sebanyak 3 kali. Kenapa? Sebab Nabi risau dengan umat. Tanda cinta, kasih dan sayang kepada umatnya. Ummati, risau Nabi. Tidak cukup di sana, tuan-tuan dan puan-puan. Ketika mau sakrat, sakit sakrat, sakit, Nabi sempat doa buat kita. Subhanallah. Apa doa Nabi? Ya Allah, jangan bagi siksa sakrat ini kepada umatku ya Allah, biar aku tanggung seluruhnya. Nabi sanggup susah, tuan-tuan dan puan-puan. Nabi tanggung keseluruhan sakit umatnya. Itulah Nabi kita yang mulia, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, nanti di padang mahsyar kita dibangkitkan semula, kita dihidupkan semula. Manusia yang pertama dibangkitkan daripada kubur adalah Nabi kita yang mulia, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Sebab Nabi kita itu rupa-rupanya pemberi syafaat kepada seluruh umat. Nabi dibangkitkan, Nabi dibangunkan daripada kuburnya. Jasad Nabi masih sempurna, jasad Nabi masih wangi. Subhanallah. Nabi seolah-olah bangun tidur, tuan-tuan dan puan-puan. Dibersihkannya matanya yang terkena pasir, diungkapkannya perkataan, risau dengan umat. Apa bilang Nabi? Kalau betul ini kiamat, mana umatku? Subhanallah. Nabi mau wafat ketika sakrat, ingat umat, dibangunkan, dibangkitkan daripada kubur, dihidupkan semula. Nabi tanya, mana umatku? Subhanallah. Kalau kita bangkit, tuan-tuan, macam mana? Yang kasihan belum di padang mahsyar, masih di dunia sudah bangkit. Baru namanya bukan-bukan. Kasihan betul, namanya antu bangkit. Ada lagi namanya sundal. Masya Allah. Kalau di Sabah sundal bidabah bunyinya. Sundal malam, sundal bulung. Masya Allah. Tapi Nabi kita subhanallah dibangkitkan daripada kubur. Mana umatku? Kalau kita bangkit daripada kubur, sudah badan macam tengkurak, berjalan miring-miring macam zombies. Apa ditanyanya? Mana biniku? Syukur alhamdulillah. Syukur alhamdulillah masih ia ingat bini. Kalau udah ditanya harta, ditanya kereta, ditanya rumah, Masya Allah. Nabi mendidik kita bagaimana melestari rasa kasih sayang kepada umat dan kita sesama umat. Satu cerita lagi tuan-tuan dan puan-puan, tolong jangan pejam mata seperti yang dikatakan pengacara tadi. Tolong pejam mata saja, mati. Ada orang mendengar ceramahku nanti. Satu ketika ada seorang perempuan Yahudi. Ini semua boleh saya dengar nih ceritanya. Memberikan sebiji limau kepada Nabi, menghadiahkan kepada Nabi sebiji limau. Tujuannya apa? Untuk menghina Nabi, untuk memalukan Nabi di depan para sahabat. Limaunya limau masam, limau kucing pacai kali, belum berapa manis, dibagi kepada Nabi. Nabi pun biasa diberi hadiah, dibuka, menghargai orang yang memberi. Dibuka Nabi limau, kemudian Nabi makan limau dengan senyum. Habis sebiji limau, habis sebiji limau. Para sahabat yang ada bersama Nabi ketika itu heran. Masing-masing bertanya dalam diri, nginai Nabi ya. Adi bahasa. Dia orang tadi bercakap Arab. Ini bahasa saja. Itu terus sama nginainya boleh. Kenapa Nabi? Selalunya Nabi dibagi limau, dibagi makanan, berbagi.
Nabi ndak bakhil, Nabi ndak kedekut dibagi. Tapi kali ini kenapa Nabi seorang orang makan dengan wajah yang manis, dengan wajah yang enak rasanya mau dimakan? Kenapa? Masing-masing bertanya. Akhirnya seorang sahabat ini bertanya-tanya, akhirnya ambal na katahanan. Itu ubian ahli bahasa. Jadi sahabat bertanya, ya Rasulullah, selalunya kalau Rasulullah diberi dihadiahkan makanan, selalunya Rasulullah berbagi dengan kami, tapi kenapa kali ini tidak ya Rasulullah? Rasulullah memberikan penjelasan. Begitu. Ahli bahasa. Kata Rasulullah begini, limau yang dibagi tadi masam rasanya. Jadi kenapa Nabi senyum? Aku senyum supaya perempuan Yahudi tadi yang mau menghina aku itu tidak terasa.